Kaway, kaway, kaway! Hey! Dalawa, dalawa! Top 3 ambulance. T-Max, kanan, kanan! Kanan, kanan! Balik, balik! Kanan! Yan, yan! Top 4. Memoria, memoria, BMW. Ano, muti ko na? Sungin na. Tingin na. ATM nga. Ano kaya? Kapitado? Alam. Tigas kayo boy, kaliwa, kaliwa. Alam, alam. Ganda ng bus yan. Top 6, big bike. Kaliwa, kanan, kanan, kanan. Hoy, tayo na nagmapa, overshoot ka dyan. Tumingin sa cellphone. Mato yung isa yung nasa uli. Sigaw pare, sigaw. Kanan, kanan. Adok. Adok. Kanan, kanan, kanan. Uy. Kanan, kanan. Si Nubir. Nubir. Ay, putol yan, putol. Adok, adok. Aba. Tanga, sumingit, muntik na, putol dun. Sniper, sniper. Ay, si Bay, si Bay. Bay Vlogs. Shout out. Sinyas boy, sinyas. Kanan. Ayun na, pamasok na sa kanan. Dito ngayon na, may blind spot. Naku po, putol dyan. Di, sumingit, sumingit. Goods. X-Max, dalawa. Kanan, kanan. Raider. Rider red pa yun, naka-PCX. Kanan, kanan. Ano, delikado talaga dun, oh. Anong sado ang taklik? Kanan, kanan. Kanan. Ay. Tik. Ikot. Nice. Kayong kaluwang kamay mong isinyas mo. Hindi natin kita, ya. Taki ah. Taki lang eh. Kung ngayon na pati, nagja-jerk bike pati. Gilid lang yun. Gilid lang. Kanan, kanan. Natong mo na naman ay. Ayun, nakabest din yung driver. Click. Pang ina-click lang ba? Tabi, tabi. Couple, couple. First couple. Parang wheels, 3 wheels to ah. Alam, alam. Baho ng bus. Kanan, kanan. Pangano na po ito? Top 20, 25. KD.
Kanan, nating sumapay ah. Yun lang. Ano, baka pay-pay-pay. Kanan, kanan! Kanan! Kasali. Kasali, couple. Couple. Second couple. Couple of the day. Hindi. Kanan, kanan! Boy, maka-block! Top 2, 555. Kanan, kanan! Dalawa. Sige, naka-blaster. Uy, ito nang vlogger yun, boy. Vlogger yan. Ayun na. Yan. Kanan, kanan. Kung hindi tayo siminyas, yari yun, boy. 555 yan. 5 na nga yan. Pakpak na yan eh. Second, 555. Raider. Third. Tangay na, boy, R3. Yan. Sunod-sunod na, boy. Ano? Kanan. Ano motor yun? Kanan. Nakang ano yung... Tangay na, tumingin pa sa mapa eh. Tumungo na naman eh. Nakapasil sa clutch eh. Yan, alam niyan, oy, pucha, may ipit ka ng bus dyan. Mga veterans move. Stoin Max. Tabi pare. Kanan, ay puta, ABS. Natulog? ABS yun. ABS. ABS na may speaker. Putang ina, bakbak. Ganun pa rin, pag ganun. PCX. Sniper. Sarap talaga. Top 7. Yari sa van, no? Pinatulan ng van. Pinatulan ng van. Kabay? Kung sino ka man, mataba ka daw, sabi ni Robert. Boy. Ay, babae, boy. Kaya yan. Mahaba yung ganitong ano. Top 9. Kanan, kanan. Gambo mo siya. Puchong ina. 500. Lambot na siya. Kaya yun ano? Hindi nga ano. Akin malakas. Ay, tokin na. Pumabig yung bus. Quality. Kanan. Tabi. Ito ngayon nilalaro ng 4 wheels. Yun si ano, si Bay Vlogs. Nakahilos. Isa ya. Raider. Fuckboy. Yuts, madadali pa. Yun, hataw. Ano? 555. Kanan! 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 Kaya pang maniwala. Kanan! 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 Kanan!
TH, parang si Youngest. TH. On the beat. Uy, ito na, muntik na. Iniwasan. Kanan, kanan. Kanan, kanan. Sticker. Ayun, kawawa naman. Kawawa naman niya. Bahay ka naman. Ay, may tricycle boy. Sana po yung mga vlogger. Ayan pa isa. Kanan, kanan. Benson. Sige, sama na sa kabila. Kanan. DSXR na sport. Kanan. Oh, may box oh. Kanan, kanan. Later. Repay. Galangan pa. Yun o parang babae. Nakalik. Oo, may puyot eh. Galing na eh. Kanan. Couple. Hadok. Uy, umiiwas pa. Baka si Carlo yun. Delikado talaga yung lumak.